Mungkangke munggia kamini ko mayung tonman jaga papa nanya hanu nai thanglai mani ojgawo borok sakri thana buya thangya buya ngase bathage ma tongse chungor tongte se nahri ma tongso ingo nahri tongni azga borok ma sannu guise jung thanglai siwo haigini bathage ma tongmani aro jung bathage tong thanglai kya thanglai se azga mayung tinta ra chaita tongo amonai lekya ko nok tangjak yang tene huri tongo tawar thangkano ro bunugana nai tongdi ojgawo mayung agi ingka lama rogo malai phano kamka naimen bage papa daily langi yang tilai ka naina hanu nai tini ka hab dakya chok bage ko mayung nai papa ka tong thok jangoni papa sangti thangli aro tong lai sinai nai ye ani ingka yang ni borok phai sung pai ke sung oro tangkani habu ya nai ganara habu nai romui nai da jena ram tik nai ning kenong nonggari nai yang phatro mato nai ni so ingka jung saka aro to jung ta hain lamon chu phaimani as habu chu nai jung tang no phirogui thanai ni sakata ingka jung aro tong tino photo rok bulai kya video rok khailai kya anai lai kya ke papa ka chiri khogoi tong thojang mani papa sono ke video khaijigla komo ke chulang na nyoro masu tongo yang masu tongo lebu tinjona tongo ro mayo omno nai be kyang ka chung phirogoi thangla kya bin mane opisu thangla kya chung asuk no ambai